Pemirsa, DPD Partai Golkar Banjarmasin merasa bersyukur lantaran pasangan calon gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor Muhiddin berhasil meraih suara terbanyak di pemungutan suara ulang wilayah Banjarmasin Selatan. Klaim kemenangan ini berdasarkan hasil rekapitulasi perhitungan suara yang dikumpulkan dari bubuhan saksi yang disebar di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Sini nih, sini aja. DPD Partai Golkar Banjarmasin merasa bersyukur lantaran pasangan calon gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor Muhiddin berhasil meraih suara terbanyak di pemungutan suara ulang wilayah Banjarmasin Selatan. Klaim kemenangan ini berdasarkan hasil rekapitulasi perhitungan suara yang dikumpulkan dari bubuhan saksi yang disebar di 301 TPS yang tersebar di 12 kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin Yuni Abdi Nur Sulaiman wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu 9 Juni 2021 mengaku sangat bersyukur karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengabulkan hajat DPSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan memenangkan pasangan Birin-Mu di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Founder Rian S Center ini pun memberikan apresiasi pada warga Banjarmasin Selatan yang sudah mau datang wan menggunakan hak suaranya di TPS. Menurut Yuni Nur Abdi Sulaiman, pasangan Birin-Mu menang telak dengan memperoleh 46.974 suara atau 60% dari 107.782 daftar pemilih tetap dengan jumlah suara sah 70.724 wan nang kada sah 2.700. Sedangkan pasangan Denny Indrayana Depriyadi memperoleh suara 23.821 atau 34%. Ucapkan syukur, alhamdulillah, Allah sudah mengabulkan hajat kita, yang mana hari ini PSU terutama di wilayah Banjar Selatan, kita satu, kita syukur alhamdulillah dan terima kasih banyak untuk masyarakat, wabil khusus masyarakat Banjar Selatan, yang mana tingkat untuk apa, memilih melebihi dari kemarin pas pilkada, 70% dari daftar pemilih mereka hadir. Dan alhamdulillah juga hampir 70% kemenangan Paman Birin-Mu, paslon 01. Jadi kita bersyukur banget, kita bersyukur Allah mengabulkan hajat kita dengan masyarakat wilayah Banjar Selatan telah memilih Paman Birin-Mu. Oke. Harapan pian nih sebagai Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin dengan kemenangan jagoannya di Banjarmasin nih. Ya, jadi kita bersyukur dan kita berharap dengan apa, Paman Birin melanjutkan periode kedua ini, beliau bisa melanjutkan pembangunan yang mana untuk pembangunan untuk Kalimantan Selatan. Sementara itu, KPU masih terus melakukan input data terkait hasil resmi rekapitulasi suara PSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan di masing-masing kabupaten wan kota nang telah melaksanakan PSU.